ndiye tizipirirana mkumvetsana bwinobwino chifukwa ganizo lonena kuti chilichonse chitavuta yankho lake ni boma, ni bodza la mkunkhuniza, ngakhale ife anthu andale timakonda kumalankhula choncho. Chifukwa cha ufulu umenewo, chifukwa chikatifuna kuti alimi wonse nawo azipeza phindu pa zimene amalima, chifukwa chikatatsitsa mtengo wa fereleza kuti ukhale 4,495. Tufuna kuti zimene zichitike. Ife tikati tilemba achinyamata ntchito 1 million titsata dongoso labwinobwino, koma osati kungoyitana anthu kamba kachi kampeni nkumanamiza kuti tichita zimenezi pamene akungofuna kuti aononge miyoyo yanu. Sindilola zimenezo ayi. Sinifunanso boma loyendera mabodza la mtundu umenewu, ni nyasi zimene tifuna zichoke. Ngakhale nthawi zina utalakwitsa nkulankhula zopusa, sindiye kuti wopusa ndiweyo ayi. Izi unalankhulazo ndiye zopusa. Tsono tangoganizani, chifanda vapo kuti nummadandaula kuti fereleza maningi udula. Ndiye kuti chumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo. Ati nthawi zina timatseka chitseko m'maso mwa anthu kuti popeza dzana atalankhula zinthu zachabechabe sindifuna kuamveranso. Iyayi. Marawo walero ndi wina. Timakumbukira china chilichonse. Guys, munene kuti ngini imene itikumbukira china chilichonse. Tumvana? Ndikufuna ndifunseni mafunso awa. Achinyamata muli ndi ntchito? Achinyamata muli ndi business? Azimayi muli ndi business? Ku civil service kusikuli bwino. Asilikali atu kumandi ati masarale ngati ana. Apolisi kumagora manyumba omvesa chisoni. Aziphunzitsi kumandira masarale omvesa chisoni. Zimenezo ndikulamulira ziko? Palibe uyo amene akhoza kuthetsa vuto la kuno ku Malawi pa yekha. Zonse zimene tidanena za duty free. Ndipo tikamanena zotsitsa Malawi muno si fereleza ikhayo. Misonkho njofuna utsitsa. Mafuta ngofuna utsitsa. Ndidanena masiku ambuyo mutatsitsa mafuta adangotsitsa pang'ono. Sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe anthu aku Malawi kuno azisangalala. Musagulitse mafuta pa mtengo odula. Pamafunika umakumbukira kuti chilungamo chimene chimakweza mtundu. Tikaphunzira aliyense kuchita choonadi. Ntati ndikuwuzeni ku Malawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti Amalawi asatukuke, Amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala. Ku England anthu amapeza ndalama ku banki chiongola dzanja chake 2.5%. Ku China amapita ku banki anthu upeza ndalama chiongola dzanja chake chochepa chosapyola 5%. Mufuna kuti anthu aku China na ku England ni okhawo amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno. Amalawi aukanika chifukwa chiongola dzanja cha ku banki ni katapira. Ife tifuna azimayi ndi anyamata ndi atsikana apeze ndalama kuchokera ku mabanki amene chiongola dzanja chake chisakhale katapira ukakulandani nazo zinthu, ukakulandani katundu mnyumba, ukulandani zinthu ku nkhokwe, ukulandani zovala pa thupi. Sitifuna zimenezo.